Helo a chroeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Mathemateg gan Carlam Cymru e-ysgol. Bydd y fideo hwn yn canolbwyntio ar ddatrys hafaliadau, so canolbwyntio arno algebra, a mae'r testyn yma yn dod lan yn 1.2 ac 1.3, felly mewn y papurau mathemateg. Felly i ddechrau, beth yw datrys hafaliadau a beth mae e yn golygu? Pan i chi'n datrys hafaliad, beth i chi yn neud yw chi'n darganfod gwerth y llythyren sydd ar goll. So na beth yw nod chi, mae angen i chi cael erbyn diwedd. Gwedwch mai x yw llythyren chi, x yn hafal i rhywbeth. Beth bynnag yw eich llythyren. Os bydd gyda chi yn hafal i rhywbeth, bydd gyda chi yn hafal i. Mwyn wneud hyn, so os i chi yn datrys hafaliad, beth sydd angen wneud yw chi'n gorfod dadwneud neu wneud y gwrthdro i beth sydd wedi digwydd i'r llythyren. Mae rhaid i chi cofio wneud yr un peth i'r ddwy ochr trwy wneud y gweithrediadau gwrthdro. I atgoffa chi'n gloi nawr, beth yw gwrthdro'r gweithrediadau canlynol? Felly beth yw gwrthdro adio? Y gwrthdro adio yw tynnu. Beth yw gwrthdro tynnu? Wel, mae rhaid iddo fod yn adio. Gwrthdro lluosi yw rhannu. Beth yw gwrthdro rhannu? Lluosi. Gwrthdro sgwario, so gallech chi gael o beth i sgwario, yw ailustradd. So mae ailustradd yn edrych, chi'n defnyddio y symbol bach ma. Felly na beth yw ailustradd. Wedyn, y gwrthdro i ailustradd bydde sgwario, so bod chi'n neud e pwy ar 2. Gwrthdro ciwbio yw trydydd istradd. Mae trydydd istradd yn defnyddio hwnna, yn symbol bach hwnna, a wedyn beth yw gwrthdro trydydd istradd? Wel, ciwbio. Felly, weithiau bydde angen chi gwybod rheina, ond dyna'r gwrthdro, a mae rheina'n dy helpu ni i ddatrys hafaliadau. Felly edrychwn ni i ddechrau arno hafaliadau 1 a mae angen ni ddatrys yr hafaliadau isod. Gyda A fan hyn, mae 'da ni hafaliad x adio 7 yn hafal i 15. Felly, fi wedi creu darlun bach fan hyn o pwysyn, fel scales. Achos bod rhain yn hafal, so mae x adio 7 fi, so x yw'r bocs ma, a mae 'da fi 7 pêl bach yn hafal i, mae hafal i fyna, so mae hwnna'n golygu bod rhain doi, mae beth bynnag sydd ar yr ochr hyn yn hafal i yr ochr hyn. Ar ochr na mae gyda ni 15, felly mae 15 pêl dyn ni. Achos bod rheina yn hafal i'w gilydd, mae rhain yn cydbwyso. Maen nhw'n balanced. Felly beth i ni moyn yw gweithio mas beth yw gwerth ein x ni. Felly beth i fi mynd i wneud yw, wel, os i fi moyn x ar ben ei hunan, beth sy'n angen i fi wneud yw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae angen i fi tynnu'r 7 pêl na bant. Ond os i fi'n tynnu 7 pêl bant ochr na, mae rhaid i fi hefyd tynnu 7 pêl bant ochr hyn. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nawr bod fi wedi wneud na, felly mae'r peli ochr hyn wedi mynd, mae hefyd 7 pêl wedi mynd ochr na. Beth gewch chi wedyn yw gwerth x chi. Felly x fyna, mae beth bynnag sydd gyda ni fan hyn nawr, felly'r x na yn hafal i, beth sydd ochr na yw 8 pêl. So felly beth bynnag chi'n neud i un ochr, chi'n neud e'r ochr arall. Mae rhaid i chi cofio na gyda datrys hafaliadau. Hefyd, mae dull penodol i gael, felly mae'n bwysig bod chi'n dangos eich gwaith gyfrifo. Felly fan hyn, mae x adio 7 yn hafal i 15, felly fel wedon ni, mae angen i ni tynnu 7 o'r ddwy ochr. Felly tynnu 7 o'r ddwy ochr. Felly beth ni'n cael wedyn yw x yn hafal i 15 tynnu 7, a mae x yn hafal i 8. Felly tynnu 7 o'r ddwy ochr. Achos pan i chi'n neud adio 7, tynnu 7, maen nhw'n diflannu. Neu maen nhw'n canslo. Fan hyn, mae dyn ni tynnu 12 yn hafal i 5. Felly mae sy'n ni'n meddwl beth yw'r gwrthdro o tynnu 12 i cael ar ben hunan. Felly gwrthdro o tynnu yw adio. Felly fi'n mynd i adio 12 i'r ochr hyn. Mae rhaid fi wneud union yr un peth i'r ochr na. Felly yn hafal i 5 adio 12, mae felly yn 17.
C, mae 5z yn hafal i 40. Cofiwch, mae 5z yn golygu 5 lluosi gyda z yn hafal i 40. Okay? Os ych chi moyn cael gwared ar luosi, be chi'n gorfod wneud yw rhannu. Okay? Felly mae yna rhai, mae'n dibynnu arno'r athro sy'n dysgu chi, ond mae rhannu, chi'n gallu ysgrifennu rhannu gyda 5 o dan o fe fel hyn, rhannu gyda 5, okay, fel na, neu bydd rhai yn neud rhannu gyda 5, so rhannu gyda 5, rhannu gyda 5. Ni'n mynd i ddefnyddio'r dillun, achos byddwch chi'n gallu gweld wedyn, mae 5, rhannu gyda 5 yn neud 1, so 1z ar ôl, felly mae z yn hafal i 40, rhannu gyda 5, 40 rhannu gyda 5 yw 8. Felly mae z fyna yn 8. Okay? Felly nodiant wahanol yn dibynnu arno ni. Wedyn mae dda ni. A rhannu gyda 6 yn hafal i 40. Felly mae a yn cael ei rhannu gyda 6. Felly beth yw gwrthdro rhannu gyda 6? Lluosi gyda 6. Lluosi gyda 6. Felly mae a yn hafal i 40. Lluosi gyda 6. 4 lluosi gyda 6 yw 24, a fi'n gofyn wneud y 10 gwaith yn fwy. Felly mae a yn 240. Okay? Wedyn, 30 rhannu gyda beth sydd yn neud 6. Okay? Felly fan hyn, beth i ni moyn yw, chi ddim yn moyn, pan chi'n datrys hafaliadau, chi ddim moyn x ar y gwylod. Felly be byddwn ni'n argrymu eich bod chi'n neud yw lluosi gyda x, fel eich bod chi'n cael 30 yn hafal i 6x, a wedyn ni moyn cael gwared ar y 6 lluosi gyda, so ni'n mynd i rhannu gyda 6, rhannu gyda 6, a beth chi'n cael wedyn yw, mae x yn hafal i 30, rhannu gyda 6, wel, 5. Okay? Felly mae yn rhwyddach weithiau, jyst i meddwl amdano'r cwestiwn na, fel 30 rhannu gyda beth sydd yn ei 6. Okay? So tafel 6 o'r 5. Iawn? Gallech chi hefyd meddwl, os bod reina fel yna, mae reina doi bron a bod yn swopol. Okay? Wedyn, 12 tynnu m yn hafal i 5. Wel, beth ych chi'n tynnu wrth o 12 i cael 5? Wel, mae m yn gorfod bod yn 7. Okay? Ond os ych chi yn moyn mynd trwy y camau, beth gallech chi wneud fan hyn yw, achos bod chi moyn m ar ben ei hunan, mae ydych chi tynnwch 12, tynnwch 12. Be chi'n cael yw, mae minus m yn hafal i 5 tynnu 12 yw minus 7. Ni ddim yn moyn minus llythyren. Felly be ni'n ei wedyn, ni'n rhannu gyda minus 1, rhannu gyda minus 1, a be ni'n cael yw bod m yn hafal i 7. Okay? Ond byddwn ni'n gweud bod yn mwy, bod yn rhwyddach i jyst meddwl 12 tynnu beth sydd yn neud 5. Okay? Felly rheina yw'r hafaliadau 1 cam. Cofiwch hefyd, yr holl chi cael ateb chi, bod chi'n gallu checo os bod yn iawn. So gwedwch fan hyn, mae y yn hafal i 7. Os ych chi'n rhoi y yn hafal i 17 mewn fyna, 17 tynnu 12 yw 5. Ie, chi'n gwybod bod e'n gywir. Okay? So mae'n ffordd bod chi'n gwirio bod eich ateb yn gywir. Mae yna cwestiynau fan hyn. Datrys hafaliadau 1 cam. Felly gwasgwch pause, rhowch gynnig gan y rhai o rhain, a wedyn fi a fi drosto'r atebion. Felly a, x ydy 6, chi'n goffa tynnu 6 o ddwy ochr, felly mae x yn hafal i 2. Chi'n adio 2 o ddwy ochr, felly mae x yn hafal i 6. Fan hyn, chi'n rhannu gyda 4, rhannu gyda 4, felly mae x yn 6. Fan hyn, chi'n lluosi gyda 2, lluosi gyda 2, felly mae x yn hafal i 12. 18 rhannu gyda beth sydd yn ei 3. Wel, mae hwnna'r un peth yn mynd 18 rhannu gyda 3, sef 6. 23 tynnu beth sydd yn neud 15. Mae tynnu 8. E, rhannu gyda 10. Rhannu gyda 10.
Reit, fan hyn, mae angen bod yn ofalus. 5 rhannu gyda 10 yw dim pwynt 5, okay? Neu hanner. Nid 2. Mae eisiau bod yn ofalus, mae'n bosib i chi cael atebion sydd yn ffracsiynau. Rwy'n beth gyda f, rhannu gyda 7, rhannu gyda 7. Mae x yn hafal i, minus 42, rhannu gyda 7 yw minus 6. Double f, tynnu 3, mae x yn minus 13. Adio 7 yn g, mae x yn 2. Mae minus 4x yn hafal i minus 20, felly rhannu gyda minus 4, rhannu gyda minus 4, mae x yn 5, a wedyn, ar un ola, 60 rhannu gyda beth sydd yn ei 5, wel, 12. Okay? Felly dyna'r un cam. Datrys hafaliadau 2 gam. Okay? Gyda 2 gam, yn amlwg mae 2 com da chi'n neud, ond gyda a fan hyn, mae dyn ni 4x adio 8 yn afel i 32. Mae x yn cael ei chiosi dy 4, wedyn ni'n adio 8, a ni'n cael ateb o 32. Felly mae angen i ni fynd nôl trwy y camau na. Okay? 4x adio 8 yn afel i 32. Felly, chi moyn x ar ben ei hunan, felly beth sydd angen ei gyntaf yw bod ni'n tynnu 8 o'r ddwy ochr. Felly mae 4x yn hafel i 32, tynnu 8 yw 24. Felly mae 4x yn hafel i 24. Felly ni wedyn rhannu gyda 4, rhannu gyda 4. X yn hafel i 24, rhannu gyda 4 yw 6. A dyna ein datrysiad ni. Okay? Rwy'n beth to gyda b, mae y yn cael ei chiosi dy 3, tynnu 6 yn hafel i 15. Felly ni'n mynd i adio 6 i'r ochr hyn, adio 6 i'r ochr hyn. Mae gyda ni wedyn 3y yn hafel i 15, adio 6 yw 21. Felly mae 3y yn hafel i 21. Gwared ar 3 chiosi gyda y ni yn rhannu gyda 3, rhannu gyda 3. Felly ein ateb ni, 21 rhannu gyda 3 yw 7. Okay? Mae a yn cael ei rhannu gyda 5, adio 8 yn hafel i 20. Felly mae angen i ni tynnu 8 i ddechrau, achos na beth oedd y peth ola digwyddodd. A rhannu gyda 5 yn hafel i 20 tynnu 8 yw 12. Okay, felly mae a yn cael ei rhannu gyda 5 i rhoi 12. Felly fel i ni'n cael a, ni'n mynd i chiosi gyda 5, chiosi gyda 5. A felly yw 12, chiosi gyda 5, sef 60. Okay? A wedyn dy, rhannu gyda 4, tynnu 5 yn hafel i 20. Ni yn mynd i adio 5 i'r ddwy ochr. Rhannu gyda 4 yn hafel i 20 adio 5 yw 25. Mae rhannu gyda 4, felly sef fi moyn ar ben ei hunan, fi angen gwared ar rhannu gyda 4, sef chiosi gyda 4, chiosi gyda 4, a ni'n cael ateb wedyn o 25, chiosi gyda 4, sef 100. Okay? A dyna ein hafaliadau 2 gam ni. Iawn? Fel chi'n gallu gweld, mae yna 2 cam i ni wneud. Okay, mae yna marfer fyna, os ych chi'n moyn gwasgu pause a rhoi gynnig arno rhai ar heini. Bydd y tebion yn ymddangos nawr. A dyna'r atebion. Okay? Un peth byddwn ni'n pwynt mas ato yw gyda hy, maen nhw wedi ysgrifennu fe ffordd arall rownd, felly beth byddwn ni'n neud yw ail ysgrifennu fe fel hafaliad o'ch na hafal i 34. Okay? Reit, datrys hafaliadau gyda x ar y ddwy ochr. Okay? X neu pwy bynnag llythyren yw e. Reit, pan mae gyda ni y llythyren ar y ddwy ochr, be ni'n gorfod wneud yw trial casglu nhw i fod ar yr un ochr. Okay, felly unwaith to, fi'n mynd nôl i'r pwysau yna. Os ych chi'n meddwl fan hyn, mae gyda chi 5 bloc a 6 pêl, ond fi ddim wedi tynnu llun nhw, a wedyn mae 2 bloc gyda chi a 39 pêl. Beth ych chi moyn wneud yw casglu nhw fel bod y blocs ar un ochr. Felly os ych chi'n mynd i tynnu bant 2 bloc ochr fyna, mae'n rhaid i chi tynnu 2 bloc o bant ochr na. Wedyn mae blocs ar un ochr a ni'n iawn.
Felly gyda'r hafaliad cyntaf yma, mae 5x ydy 6 yn afel i 2x plus 39. So meddyliwch am y 2x na, mae e'n bositif. Felly be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i tynnu 2x bant o ochr hyn, a ni'n mynd i tynnu 2x bant o ochr na. Beth yw 5x tynnu 2x? Wel, 3x. Wedyn mae gyda ni adio 6 yn hafel i. Mae'r 2x na nawr wedi mynd. Felly beth sydd gyda ni ochr na nawr yw 39, a ni nôl wedyn i hafaliad 200. Felly tynnu 6, tynnu 6, felly bod gyda ni 3x yn hafel i 39, tynnu 6 yw 33, felly mae 3x yn hafel i 33, fel ni'n mynd i cael x rhannu gyda 3, achos bod llosi dyn ni, felly 33 rhannu gyda 3 yw 11. Okay? Felly dyna'n ateb ni ar gyfer A. B, mae dyn ni 8y tynnu 14 yn afel i 3y adio 16. Felly, unwaith to, meddyliwch mae y's dyn ni ar y ddwy ochr. Felly, y na fyna, mae e'n bositif. Felly, ni'n mynd i tynnu 3y bant ochr hyn ac o yr ochr hyn. 8y tynnu 3y yw 5y tynnu 14 yn hafel i. Y's ni wedi mynd, felly mae 16. Datrys hwnna nawr. Ni'n mynd i adio 14, adio 14. Felly bod gyda ni 5y yn hafel i 16, adio 14, 10 yn ei 20, a mae gyda ni 6 a 4 sy'n ei 10, felly mae 30 gyda ni. A wedyn ni'n mynd i rhannu gyda 5, a beth ni'n cael wedyn yw y yn hafel i 30 rhannu gyda 5, sef 6. Okay? Dyna'n datrysiad ni fyna. Yr un ola, dyna ni C, 4a adio 7 yn hafel i 49 tynnu 3a. Felly fan hyn, os y ni yn moyn casglu yr a's i un ochr, yn amlwg mae gyda ni tynnu 3a fyna. Felly beth yw'r gwrth o tynnu 3a? Wel, adio 3a. Okay? Felly fan hyn, dim tynnu'r 3a ni'n neud, achos mae e'n tynnu 3a yn barod. Felly ni'n mynd i adio 3a. Felly 4a adio 3a yw 7a, adio 7 yn hafel i 49. Ni'n mynd i tynnu 7, tynnu 7. Felly mae dyn ni 7a yn hafel i 49, tynnu 7 yw 42. A wedyn fi yn mynd i rhannu gyda 7. Rhannu gyda 7. Ac a ni yw 42 rhannu gyda 7, sef 6. Okay? A dyna ein datrysiad ni fyna. Felly casglu yr x's neu'r y's neu a's, beth bynnag yw llythyren i un ochr. Rhowch gynnig yn y rhai o'r rheina os chymain. Gwasgwch pause a byddai'n mynd ystod atebion nawr. A mae'r datrysiadau yn fyna. Okay? Datrys hafaliadau gyda cromfachau wedyn. Os i ni gyda cromfachau, be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i ehangu nhw. Okay? Mae'n rhwyddach wneud y fel yna. Felly bod ni'n llosi beth bynnag sydd ar y tu fas gyda beth sydd ar y tu fewn. Felly 8 llosi gyda x yw 8x. Adio 8 llosi gyda 2 yw 16. Yn hafal i 20. Ni wedyn gyda hafaliad 2 cam, so ni'n mynd i tynnu 16, tynnu 16. Mae 8x yn hafal i 20, tynnu 16 yw 4. Felly mae 8x yn hafal i 4. Fi'n mynd i rhannu wedyn gyda 8, rhannu gyda 8. A beth sydd gyda ni yw 4 rhannu gyda 8. Neu os chi'n symleiddio hwnna, mae am ffracsiwn, hanner neu dim pwynt 5. Okay, mae elan i chi fel eich chi'n ysgrifennu eich ateb. But wedyn, unwaith to, ehangu'r cromfachau. 9 llosi gyda x, llosi gyda 3. Ar y ochr chwith, felly mae dyn ni 9x. Tynnu 27 yn hafal i. Ehangu'r cromfachau ar y ochr dde. Dyn ni 6 llosi gyda x yw 6x. 6 llosi gyda 5 yw 30. Mae gyda ni nawr x ar y ddwy ochr. Felly beth sydd angen i ni wneud yw, wel, ni cael gwared ar y 6x hyn. Fel bod ni'n casglu yr llythrennau un ochr. 9x tynnu 6x yw 3x
tynnu 27 yn hafal i 30. Ni angen wedyn adio 27 i'r ochr yna ac i'r ochr yna. Wedyn mae 'da ni 3x yn hafal i 30. Adio 27 yw 57. 3x yn hafal i 57. Fi wedyn angen rhannu gyda 3. Rhannu gyda 3. X yn hafal i 57. Rhannu gyda 3. Os chi ddim yn siŵr fel i wneud hwnna, defnyddiwch bus stop. 57. Rhannu gyda 3. 3 mynd mewn i 5. Unwaith. 2 dros ben. 3 mynd mewn i 27. 9 gwaith. Felly mae x yn hafal i 19. Okay? A wedyn ar un ola, mae 'da ni 2 set o grynfach eto. Felly 5 lluosog gyda 2x, lluosog gyda 5. Felly 10x adio 25. Wedyn, ni gyda, bydden ni yn cymryd hwn fel -2, a bod chi'n lluosi fe gyda'r x a gyda'r -10. Felly -2 lluosog gyda x yw -2x. Wedyn -2 lluosog gyda -10 yw adio 20. Okay? Felly byddwch yn ofalus fyna gan fod lluosi'n rhif negatif gyda rhif negatif yn rhoi ateb positif. Okay? A wedyn beth sy'n ni fyna yw 10x adio 25 tynnu 2x adio 20 yn hafal i 83. Felly fan hyn, mae gyda ni termau gwahanol. Felly beth sydd angen i ni wneud yw casglu termau. Felly meddyliwch am eich x's sydd gyda chi. Mae gyda chi 10x a wedyn mae gyda chi -2x. Felly 10x tynnu 2x yw 8x. A wedyn yn rhifau ni, mae 'da ni 25 adio 20 sydd yn gwneud 45 yn hafal i 83. A wedyn mae angen i ni ddatrys hwnna yn un ffordd arferol. Felly tynnu 45, tynnu 45. Ni'n cael 8x yn hafal i 83, tynnu 45. Ni'n cael ateb wedyn, felly 8x yn hafal i 83, tynnu 45 yw 38. A beth ni'n goffo wneud wedyn yw rhannu gyda 8. A ni'n cael ateb o 38 rhannu gyda 8. Os byddech chi'n gadael eich ateb fel yna, byddai'n iawn. Okay? Os ych chi yn gorfod symleiddio fe, wel be gallech chi wneud yw haneri y top a'r gwylod i cael 19 dros 4, a allwch chi adael y fyna wedyn, neu gallwch chi rhannu 19 gyda 4, a byddech chi yn cael ateb o 4.75. Okay? Ond, yn amlwg, allwch chi adael eich atebion fel ffracsiwn os nag yw'r cwestiwn yn gweud wrthoch chi i symleiddio fe. Gallwch chi roi gynnig ar rai o rhain os ych chi yn dymuno, a bydd atebion yn ymddangos nawr. Ac wedyn, i orffen, gallech chi cael rhai enghreifftiau fel hyn. Gyda A, mae 'da chi 2x adio 3, rhannu gyda 5 yn hafal i 7. Felly fan hyn, yn amlwg, mae gyda chi 2x adio 3 ar y top, okay, yn y rhifiadur, a wedyn chi'n rhannu gyda 5. Felly os ych chi yn moyn datrys hwnna, beth sydd angen wneud yw lluosi gyda 5 i cael gwared ar ein ffracsiwn. Felly os ni'n lluosi gyda 5, be byddwn ni'n cael yw 2x adio 3 yn hafal i 7 lluosi gyda 5 yw 35. A wedyn mae gyda ni 2 cam. Felly ni'n mynd i tynnu 3, a ni'n cael 2x yn hafal i 35, tynnu 3 yw 32, a wedyn ni'n gorfod rhannu gyda 2, rhannu gyda 2, a beth ni'n cael yw hanner 32 yw 16, ac felly dyna'n datrysiad ni. Rhywun peth gyda B, x di sgwario adio 7 yn hafal i 71, felly ni moyn cael gwared ar adio 7 mae ddechrau, fel bod ni'n cael x di sgwario ar ben ei hunan. 71 tynnu 7 yw 64. Felly fan hyn, cofiwch x di sgwario yn golygu beth sydd wedi lluosi dy hunan i roi 64. Wel, allwn ni gymryd ailustradd y ddwy ochr, fel bod ni'n cael x ailustradd 64, neu beth sy'n lluosi dy hunan i rhoi
64 yw 8. Okay? So 8, cysydd y 8 sydd yn ei 64. Unwaith eto, chwch gynnig y rhai o'r hynna, gwasgwch pause, a bydd atebion yn ymddangos nawr. A dyna'r atebion fyna. Felly, dyna ni ar Datrys Hafaliadau. Okay, gobeithio bod e wedi bod o gymorth i chi. Mwyn profi faint i chi yn cofio o gynnwys y fideo hwn, cofiwch clicio ar y quiz, okay, o dan y tab adnoddau, a chwch gynnig yw'r naig y gweld os ych chi yn hyderus gyda'r pwnc, okay, neu byd o. Yn amlwg gyda Datrys Hafaliadau, mae yna gwahanol ffurf o i ddysgu fe, felly falle bod eich athro wedi cyflwyno i chi bod chi'n newid pan chi'n cymryd un peth i'r ochr arall bod chi'n newid arwydd, ond beth i chi yn neud mewn gwirionedd yw wneud yr un peth i'r ddau ochr. Okay, felly, dyna Datrys Hafaliadau. Maen nhw yn bendant yn mynd i ymddangos yn yr aroliad, okay? Yr un cyfrifiannell neu yr un heb gyfrifiannell. Okay? Y rhai Mathemateg. 1, 2, 1, 3. Okay, diolch yn fawr iawn i chi. Tara.